Lapen apar sede pini dak ilitum kachinghon nei, ilitum asar. Non ilitum kachikoi atum, ilitum Karbi akhai, inglong aso akesung, labangso akesung kare kajok tiji aphan, ilitum kachikoi atum, ilitum asar, Sar J I Kathar, sar akehai alangphan ave, neli klong pen, neli alangphan chokpon parpiklo. Pini lapuson apor neliphan apor nangkipi pen apot. Lasi neli pini nanglitum aphan, neli ning aklong vet pen alam chethanji aphan, neli kaningjeji alam lahelo. Ilitum kedamtang BJP along kedodun ahut nanglitum kopi ason lapen Tuliram Ronghang akehai nanglitum aphan kopi pi ason nanglitum aphan nangpilo. Lapen ilitum neliphan kopi ason nangpilo. Halabangso alam mohet tapi ilitum chethanponlo. Ilitum CM along kedam ke ilitum hangta longdamde lapen ale ave. Lapen alangli BJP along jongsi ilitum dobomlo putangte, ilitum adet along virjirdet-po. Kangva alangli, lapen neli kedamtang ajat ason le klemnon, pini ilitum asar, Sar J I Kathar aphansi, neli halabangso apor ta neli isi kachematha do. Neli pini sar aphan neli sorsarlo. Ilitum asar aphan neli, pini lam junu pen tame alangliphan pulo. Setame halabangso apor ahut neli ning do, mo arnisi neli sar aphan isi akam klem longji. Pini neli klem longlo. Kali bala. Tuliram Ronghang neliphan poisa nangpilo. Arong arong neliphan kam nangpaklem damji aphan. Halabangso akam nangpaklem abangke neli pini rat pen neli chingki dam longlo. East West Karbi Anglong lo, anta neli dam longlo, chingki dam longlo. Pini ale kedam ke komat aphan lo te, ilitum asar, Sar J I Kathar aphansi ale longlo. Lasi BJP aphan neli isi kapachinidun angtung abangke lahelo. Pini BJP aphan isi atum kehigo kejap. Kechengsi dak Diphu LA among kasi chenglo. Ate, ilitum Dhansiri, Lumbajong, puchot kali, ilitum homosti ko dak throk along, APHLC asong atum chi-olo, ongdung, lapen BJP along arnivang mass joining non putok ington ke alangtum. Dei, alangtum ai sapa te pen pulote, pini 3 lakhs 50 ma 40 lakh, lapu-an bang amuluk ni tanglo. Tangte pini Karbi Anglong kedo arat an ke BJP saidel ma, kali dei. Lalo lasi BJP atum nangtum ning chetheri. Non nangkeleji tarik sirkep election ahut ke nangtum pini nelitum inglong aso along pen ke nangtum vote jak along dei. Lasi Tuliram Ronghang nelitum aphan penang an alam nangkipulang, alangli amat pis tame, alangli nelitum aphan nangpavoi nang. Pini ke Arvind Tokbi kevang amonit an ke kopilo nangtum aphan nangkipu ya, nangtum chini ma? Oh, nangtum aphan Bihari Bengali Chinese nangkipu. Nangtum Bihari Bengali ma nangtum cameraman patang, RJ patang, pame halang nangphan. Kali Karbi saide. Karbi saide dei. Lapen nangtum dak halabangso apor ahut APHLC along duk phrong atum nangtum theklongsi, neli kepon amonit an Bihari Bengali ma nangtum social media theklongsi. Neli Bihari Bengali aphan inut ta ponpe, Tuliram Ronghang arideng ma. Dei, lapen ilitum kedamtang dak Sarimel along, BJP party office along, monit pepleng hit nangji pu, lapu ni dola jong nangji alo puthot thani. Alanglitum ke neli along evidence lo, Tuliram Ronghang kali pune puji, ajane puji ta, alanglitum evidence lo. 370 neli Diphu Bazar pen monit kum ponsi, pakai monit lo. Riji padam set nelitum. Tuliram Ronghang akehai nangli, anti set, tapi nek set la ada award pinong. Pini komat ajoine si neli kangnek longlo, te Kelvin Tokbi kelang ajoine si neli kangnek long. Kali ma kelang neli. Hadak Dorsing Ronghang akehai do, Amarsing Tisso MP akehai do, Longsing Tokbi akehai do, Jongkor Pator akehai do. Amatsi Longsing Tokbi akehai thang do, Kelvin atum asonson kevang ke, ahokpet nanglong kevang, aphan si kevang sa. Nangchelang pamino. Tangte pi pusi Tuliram Ronghang Neliphan jarang kap apa? Ha? Mane Tuliram Ronghang a-character ke lahenlo je. Ilitum aphan, malomso aphan chot. Dei. Oh. Alok sudah ada kita sudah. Mane ilitum ke non damlo, damlo. Malomso aphan ke ilitum aphan nangdamlo. Lapen bang tanglo te nangpurkir. Nanglo. Non Karbi Anglong chibom a-CM a-character ke. Lasi neli BJP aphan ke neliphan halabangso apor ahut neliphan ke kudo Karbi Tokbi ko-an si neli cheponji. Sami neliphan an chevan ti dawa. Panan neli banglo. Inung ke tok ta adap ajo anar lo nelitum. BJP along kepon tang an amonit si neli halaso apor ahut BJP aphan kacheren tu. Lake pon tang an amonit aphan neli kevan kelapji. Halabangso apor ahut BJP IT cell atum pilo neliphan atu. Hai gol alang roi aroi alang kenang ba. Ting bang si sok ko, ting lake sok kenang kenang. Neli dak de, neli kai ajo neli tik tik dak de, neli dak kuk le dak lemji. Lasi pini we nanglitum dak kenang do, tong pasal neli neli long pen. Nangtum aphan choro party lo, neli nangtum aphan tangka maha pen, kami neli ajar nangpidek ke. Sami nangtum ning aklong nasi kevang apot, neli nangtum aphan kachoro tang, anpar ke choro thai lang te nangchoro thulang pusi neli ning arlo pen kachikit dolo. Sitame nangtum aphan, nangtum lapuson, pini sar along cherap dun nang pu, neliphan birta nangkali pen apot, nangtum aphan choro si neli lang kelang pensi kan pardon. Choro parpiklo, Tokbi Sarpo aphan, alangli kedamtang ahut BJP akam keklempi ale abangke jail si thap thurong pusi alangli aphan thanlo di. Alam ta ahok lo di. Alangli jail kedo di, chiklo kan lo. Chiklo jodi le pen alangli aphan jail si thap thuronglo. Tuliram Ronghang ke aphan BJP akam keklempi ale ke. Seta pini abangke alangli ning chelarsi APHLC along puthot vangthulo, lapen nanglitum aphan alangli vangthulo, lasi alangli aphan chorolo. Lasi non abangke itum apor dolo pusi, itum President Sir J.I. Kathar pen le lamthe isi hini itum arjupon nang. Nangtum bong, mane lamthe isi bang jai ma. Kali, kali, kali ne kaprek kali, BJP pen chi-osi, pi athe si APHLC kevang ma laphan. Kopi aning angsam, kopi aning kethe si, J.I. sir abang. Hala, lalo jam na jola, kaprek kaprek ke udah kan ne. Anchot. Tapi, ini, Pak. Oh, ini dengan ini. Ini, Mak. Oke. Toh, toh, ini dan ini, toh. Mari kembali, teman-teman, teman. Bang tani yang bo. Te pinso ina ke ma. Toh, toh, bisa ina. Coba, coba. Neli ke kethek abang ta kali, lapen kethek abang ta kali. Sita, neli kethek abang ke. Aphrang pen ta neli chini. Athema neli ta ningkan isi, ningkan isi kedo. Anak keklem kedam ke neli. Alangtum ta inghonpik, alangtum Dimapur pen choi vangsi, rong asor aphan ronji. Sita inut banghini atum adak kachejok atum do, alanglitum arong asor amat sitame, neli ke chini pame. Lapen neli ke kethe keding ke, neli ta hak pen Taralangso porthon. Sita neli nangkele ke Amlapati, Melon hem. Sita neli lo, amat nelitum aphan, sita dak ke longle konghek ajat lo dak Amlapati abang ke. Amat nelitum aphan longle nang-enpidunlo, rong karbok, har tumso do. Amat nelitum hala dak dolo, amat ningkan throk lo. Anpar ke neli ta osomar pen, ajat ta pen un thekthe nang un thekthe. Sita neli bang BJP a-meeting noi pulote, monit kapangrum dun. Neli si amen abe scan en abang. Hedi sore ta neli si kethan abang. Seta neli kethe-o abang kali he. Seta, mo sitame pini ke ning chelarlo pu, alangli Alvin sir, neliphan ne vansi. Nelitum tebok terai atum an aphanta chipinkhanglo. Netum kesung lo, o, chojor cholang, kedo kedam, elong deta, ebomlo. Neli chipinkhangsi alangtum ta nang-arjulo, kali ma mana, tebok terai atum an. Latum sitame son thon suri angse lo. Nelek ke kalilo. Lalo. Neli kapachinidam alam ke. La-an pen lo neli ke. Neli ning kethe do, athema neli Diphu ke, neli hem asor purial ti do. O, nelitum aro si ave puchok. Sitame, neli khayang pleng atum non. Erong the-ang pen kedang lok, neli khayang jirpo atum non. Sab kadokave ta. Sir J I Kathar aphansi aning kachethe. Choro, komatne kelang ma, ini man choro part pilo. Mane, sambalang mo. Oh. Nang ini. Daniel Teron, oh. Daniel Teron. Ini lo, ya, sadu ke tadi pen ta chethan ini. Saya kilo lo, oke, dulu ya. Sini tentang Joko, itu masa saya ini chethe. Ahokpet abang lo neli. Neli chethe lo athe. Neli chethe alam ke, alangli kethan ke, alangli nangkeklang pen ajok neli sitame, neli chelar thaklo, lapen neli anta, neli chingsampiklo. Oh, alangliphan ke, APHLC aphan neli chingsampiklo, athema la hemprek nanghang vekji, neli akenangji vek ta la-anchot lo. Hemprek vanlote, lahelo, kecho aphan ke, pini ta do, ma penap ta do, ma kaita dolo, avelo, lapuson si neli chemathalo, kecho aphan ke kaita renglo, kaita rengrelo. Post kami ini cuma, ilitum akhei, Karbi atum, rengdok rengni, kedo longnangji aphan, lapen bang adet along, ilitum theklong pilo, lapen ili chongdap dam, sitame neli dam, bek bek lo damlo, Mizoram damlo, lapen Arunachal damlo, Nagaland lahai hui along sitame chongdaplo, halahei atum along pen ilitum ke cheprek pilo, anke ladak ke ilitum bang, dorot kini pina apotsi hedi, anke ladak ke chokche, pen neli kamatha, lapen neli ninghaklong, kai apor sitame kamatha thik ke lahelo. Itum J I Kathar sir, alangli jongsi angsong le dun roklo pulo tangte alangli ke, hala, central along sitame alangli ke, si damdunji lapen si kivekji. Ini lapen alangli ke, Sixth Schedule aron kadokave Karbi Anglong amonit kethe kedo along sitame alangli ason kachinidam lapen rat aphan, kethan, aning panuchok ke alangli anchot lang. Ini voice ke, chinidam penelo. Article 244A sitame alangli ke klempekji lapen ke, chidam lekji. Lo, ya, aphrang atum, keklemdun bom lapen keklemdun bom neli ke, AICC along lapuson si member hisap lapuson klemdun bomlo, lason pini ruling along sitame lason klemdunlo, sitame lo ada lo mati, avedet pen ajoksi nang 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 lo, APHLC nang nang, sitame, lasi jokbomlo, jokbomlo lapen ke nonputa kalang lo he. Oh, seta ma patang ke sar lo ko lake. Thank you lo. Lo lasi neli ke thangnat huda ke, kami, sar aphan neli kachingsam pen ajoksi, lake itum along sitame, lahai alam chethanlo, lake, ilitum aphan, inglong asor aphan, akam keklem piji lapen ke, hemprek aphan, ilo ilitum akenangsot apot laso, kachesongdunji pu, ilitum aphan nangkartap, ipen ajok, neli sitame, neli chingsamlo lasi, neli kethandam, aning elo, lapu-an kethan pensi, kadokave aphan sitame, ajolo. Tinggal dorong ke hancur par pilo, alangli Sar J I Kathar alangli kachingsam ajok pini officially alangli ka. abang ta lo, choro party lo le tha. Sama tha, mali kelang ho di mali mata. Mani, mali bang tes ini ma. Thenglo, api alam ini. Pi athesi J I Kathar ke bak ro. Di. Je, pi athesi BJP di cholo. BJP minister na hero than na cholo. Party lo, nanglitum along sangpo party ko. Nelitum BJP along pen dak Sar J I Kathar along kevang alam patheke lahelo. Ko-an ane ningkan seta BJP atum haibom ta pusi dobom seta ason ave. Jorkha atum ason ave. Jorkha atum ason athai kedoji kali. Nonke ilitum kadokave seta kedo athai ta ave, ehem ili ta kali kopi dia. Laso ajoine kachemathasi nelitum Sar J I Kathar along akeng ke nelitum inutvet, nelitum kevang ke. Alo, minister nangkele, ahok alam ningjelo. J I Kathar sar aphan cholo neli kachini kedo ke ahok lo, Karbi Anglong arat ke alangli aphan cholo neli kachini. Akaprek along ave. Non atihu Karbi Anglong